Casnewydd yn ail ddechrau o'i llinell Gais. Lloyd yn dod o hyd I Jevons. Un ffordd mae fe'n licio mynd. Dacl yn uchel. Na, bydd yn dyfarnwr. Adam Jones. Pe'r gyflym sy'n eisiau nawr yn O'Driscoll, y captain yn penderfynu cario. Nash yn twrio amdani. Bynel yn safle'r maswr. Mae yna wagle. Mas yn llydan. Wilkins ar bas I Ben Evans. Cais cyntaf y prynhawn I Ben-y-bont ar asgellwr ifanc. Casnewydd ar lein. Dwi'n I mae Penybont yn neud. Hwna'n bas hyfryd o Nash I ganol cae. Jevons, Bynel. Hwna'n bas dda I Evans eto yn edrych am ail Gais. Torri nôl tu fewn. Torri tackle. O dwi'n gallu cyrraedd. Nadi, ddim quite, just yn bryn. Dwylo da gan Ben Bynel. A Lloyd Wilkins yn croesi am ail Gais I Ben-y-bont. Am ddechreuad. Casnewydd ar reoli. 10 I ddim. Angen bach o spark yn nhw, sgrym yn mynd lawr, y bel yn seithi mas. Hope, Lloyd. Am bas yw hwnna I Carwyn Penny. Penny, dyn ar y tu fas. Penderfynu cicio o'r adlam. Yn un ffodus, Galton. Nôl tu fewn I Baker. Baker yn cael ei lorio gan Wilkins. Fe ar y bel, oeddi we? Nadi. A Matt O'Brien yw hwn. Ar y rhythr. Ac yn croesi am Gais cyntaf I Casnewydd. Dyna I chi ymateb. Kick-off. Opsiynau. Shea Hope, mynd ein sydyn. Pwy sy'n moyn I? Hunter Ward. Y gŵr o Australia yn dadlwytho I O'Brien. Chatham. Torri tackle. Metr falle yn bryn. Pel gyflym. Skinner. Fe'n hyrddio I ffordd at y llinell Gais. Penybont yn trial arafu'r bel lawr. Pwyll biau nawr I Casnewydd. Un cyfle arall. Langton Cryer yn bryn hefyd. Niferoedd yna. Wade Langley. Troi mas o'r dacl ac yn tirio. Yr ymwelwyr ar y blaen. Bynel yn ail ddechrau. Casnewydd wedi ffindo ffordd nôl mewn i'r gêm yma. Morris ar daliad. Hope wrth y bôn. Cyfle I glirio. Neu O'Brien y moyn ware a trwy'r bwrch. Mae Barney Langton Cryer yn mynd. Cymorth tu fewn. Shea Hope. Shea Hope. Pawb wedi gwrso fe o Ben-y-bont. Pas hyfryd o'r law chwith I Finn Baker. Am Gais trydydd I Casnewydd. Reit o'r ail ddechrau. Penybont sy'n nawr yn cwrsio'r gêm. Maen nhw wedi colli hwnna. As bosib bod Casnewydd y moyn mewn hyd y ca unwaith eto. Hope o dan bwysau mae'r law mas. Mantes felly gwerth trial rhywbeth. Penny. Cic fach trwodd. Sio mae hon yn edlamu yn garedig I Morris. Morris. Yn dadlwytho wrth gwmpo. Galton. Nôl ar tu fewn I Shea Hope. Am Gais. Hyd y ca I Casnewydd. Cais pwynt bonus. Casnewydd ar Mantes y gic-os bydd ddod a nhw'n cymryd y Mantes. 26 I 10 ar yr hanner. Penybont ar linell Gais Casnewydd. Nhw sy adre. Jevons yn codi. Yn gwybod o Mantes I ddod. Nash yn twrio. Olding sy'n moyn y bel. O dwi'n cael I. Nadi. Bynel. Pas hir o'r law chwith. Wilkins. Evans. Neb yn mynd I gyffwrdd â fe wrth ei groesi am yr ail waith. Penybont yn taro nôl. (17 I 26. 9 pwynt o fantes gan yr ymwelwyr. Sgrym solid iawn I Ben-y-bont. Jevons. Nash. Bynel. Pel flat I Fraser Jones. I gat ar y tu fewn. A mae fe'n mynd I fynd o dan y pist. 2 Gais sydyn I Ben-y-bont. 4 o'r prynhawn. Cais pwynt bonus. Mae dan I gêm. Y glaw yn dod ar pwysau nawr yn drwm ar Ben-y-bont. 2 bwynt sydd yn ddi. Yr ymwelwyr o hyd ar y blaen. Mae'n arllwys y glaw yma. Modfeddi yn bryn. Dal I chwarae. Dwi'n yn gweld I mynd yn llydan. Neu falle bod I. Morris. Y bwlch yna a'r canolwr yn croesi I ymestyn Mantes. Casnewydd. 33 I 24. Y lein yn un lan I Casnewydd. Trial hyrddio
Penybont yn ôl, cadw'r pwysau arnyn nhw. Dyma lle mae Casnewydd eisiau bod. Galw am y bêl. Mae Lucas Welsh ar draws y cam, a Matt O'Brien yn mynd. Beth mae fe wedi gweld? Am gic yw hwnna i'r eilydd. Joe Salter, cais gwych i Casnewydd. Chweched o'r prynhawn. Dal amser i Ben-y-bont, a niben tost oedd hwnna dal i fod. Jevons yn cymoni pethach. Mae angen pwyntiau sydyn ar Ben-y-bont. Roderick ar y ca, fe moyn i'w flaenwyr rown y cornel. Yr eilydd Alfie Thomas yn cario yng nghysgod pist Casnewydd. Angen yn ysgori, mae eisiau gwneud hynny yn weddol sydyn hefyd. Llydan. Nash i mas yna, 2 fewnwr ar y ca, anafiadau i creu problemau. Roderick i O'Driscoll, metr yn bryn. Casnewydd yn amddiffyn am ei bywydau fan hyn. Just yn bryn eto. Ailosod pethach nawr. Jared Williams, bêl yn ei ddwylo. James Owen tu cefn i fe. Odyn nhw'n gallu hyrddio i ffordd drosto. Odyn, a mae yna amser i ail ddechrau. Amser yn rhedeg mas i Ben-y-bont. Buddigoliaeth swmpus yn y pen draw. O 40 i 29 i'r ymwelwyr Casnewydd. Ail fuddigoliaeth o'r tymor.